بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила луш не, «وقولوا قولا سديدا», дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила луш не. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала Ӏамалш тойр ю шу, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо кхана шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала царах дойла вай. ХӀокху бусалба дино вай цхьа вежарий хиларе кхойкхуш ду-кх вай. Вайга декъа а лой, ша-ша вале, со бакъонна тӀехь ву, со нийсонна тӀехь ву бохуш лела ца баха, шайн нагахь санна цхьа къийсамаш хиллехь, Дала хӀун боху те, Делан Элчано хӀун боху те аьлла, Дала, Делан Элчано бохучунна тӀехь саца а саце, цхьа вежарий хилий дӀахӀитта баха вайга. Масалан, «ولا تكونوا كالذين تفرقوا», боху АллахӀ Дала, шу ма хилийла боху и бекъабеллачарах тера, «واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات». И нийсо, и билггал шайна евзинчул тӀаьхьа, тӀаккха бекъа а белла, хилпалонаш а хилла, «وأولئك لهم عذاب عظيم», царна доккха Ӏазап ду хьуна боху. Я и нийсо йовза а йевзина, тӀаккха иза нийсонна тӀе дӀа а вирзина, вай декъалахь, АллахӀ Дала иза Ӏазап ду боху вайн, лардала дезаш хӀума ду и вай тӀаккха. «ولا تكونوا من المشركين», аьлла кхечу аятехь, шу ма хилийла иза мушрик нахах аьлла. «من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا». Шайн дин декъа а декъна цхьа тобанаш йина болуш болла. «كل حزب بما لديهم فرحون». ХӀора тоба шех долуш долу хӀуманах яккхуьйсуш хир ю иза боху. Ай, со нийсонна тӀехь ву, со бакъонна тӀехь ву бохуш. Бакъо ерг, нийсо ерг Дала, Делан Элчано бохург ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا تنازعوا فتفشلوا», шу декъа ма ло, ницкъ дӀабер бу шу. «وتذهب ريحكم، وتذهب ريحكم». Кхечу аятехь: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Делан муршах дӀатасало ша дерриге, декъа ма ло, бохуш, кхайкхам беш ву вайга АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Делахь а цхьацца тобанаш юкъа йовла, хӀокху бусалба нахана юкъахь питана дархьама. ХӀокху бусалба дин мостагӀаша хӀун ду хьуна аьлча, шахаватти, бусалба нехан мостагӀаша шахават дегӀан лаам бу, шубухӀат а, вайна цхьа нийса ду моьттуш, нийса доцуш хӀума а ду. Шахават амма вай цхьа гар Дала а даьлла хӀуманна, Дала гечдича, вай тоба дичахьана АллахӀ Дала гечдина, дерза там бу вай иза. Амма шубхӀа хӀун ю? ШубхӀа я йоцучул хӀумах а цхьа хӀума деста а дина, цхьа хӀума а дина, и бакъалла и ду моьттуш, нах а цу тӀехь тилбар ду иза. Вай масал далийна, хӀокху чохь цкъа хьалха далийна вай иза. Масалан, со цхьа гӀишло юхуш ву, и цуьнан говзалла ю сан. Иштта гӀишло юхуш говзалла йолуш Анзор ву-кх, масалан. Аса цхьана хьенехчо, делахь, хӀокху цхьа гӀишло йохахьара ахь суна аьлла, цо бохург дина гӀишло йоьхна, соьца конкуренци йолуш волу, ас бина болх реза воцуш волуш волу Анзоро ван а веана, хьажахьа, хӀокхо хьуна муха йоьхна боху, и суна заказ йинчуьнга бохуш ду цо иза, хӀоккхахь иккхана бу хьуна хьан пен аьлла. ТӀаккха вукхо со хьакхойкху, со хьа а кхайкхина, соьга боху цо: хьажахьа хӀокхахь динарг. Аса хӀума хуучуьнга хаьттинера, цо иштта-иштта ду бахара аьлла. Аса ваха а вахана, тӀе куьг хьокху, и чан дӀайоккху, чан ю-кх иза. ХӀумма а дац-кх иза. И чан дӀаяккхачхьана и проблема дӀаели-кх, и ю и шубхӀа. ШубхӀа бохург и хӀумма а доцу хӀума ду иза, делахь и хӀумма а доцу хӀуманах цхьа хӀума до цхьаболчу наха. И хӀума дӀадаккха Ӏилма деза-кх. Керла юкъа йолу тобанашах Разичо ма-аллара, иза баккхийчеран ийман далар шен аьлла-кх цо. До Рази вогӀучу хенахь массо а хьалагӀиттина цхьа йоккха стаг хиъна Ӏаш хилла. Массо а хьала хӀунда гӀиттина аьлча, вай, Рази ма ву иза аьлла, Дела хилар 100 далил ма далийна цо аьлча. Вай, 100 шеко хила хир ю-кх цуьнан аьлла-кх цо. ТӀаккха Разис аьлла, иза баккхийчеран долуш долу ийман далар-кх шен аьлла. ХӀинца вай дуьйцуш долу къамел дукха болу баккхийчарна оьшу къамел дац цара. Делахь цхьаболу кегий нах, вайна юкъахь и кхетамаш болуш кегий нах болу дера, ца дийча ца долуш долу къамел ду хӀара. Ал-Къуръаниюн бохуш цхьа тоба ю, Къуръаниюн. Ай, цара хӀун боху? Къуръанах кхачам бу боху цара, вайн суннат оьшуш дац боху цара. Ай, хьадис, пайхамар хьадисаш наха хьадалош ду иза, наха дуьйцуш ду уьш. Царна юкъахь дуккха гӀалаташ хир ду, вайна и оьшуш дац, вайна Къуръанах кхачам бу боху цара. Нагахь санна и цара шайн деган тешам болуш и бахахь, кхерам бу иза, хӀунда аьлча бусалба динера дӀабовлуш бу уьш. Иза суннато бохург, де бохург. Иза Делан Элчанна тӀаьхьадаза вайга бохург АллахӀ Дела ма ву Къуръан чохь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «فلا وربك», боху, «لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». ВаллахӀи, «فلا وربك», хьан Делаца дуй ма бу уьш, боху цо. «فلا وربك», АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шеца дуй бу уьш, бу иза. Хьоьца ийман ма ца диллина хьуна цара, боху. Хьоьца ийман диллина ма бац хьуна уьш, хьо кхелан юкъа цара вац шайна юкъахь долуш долу хӀуманна, ахь бохучунна реза а хилла, ахь йина йолу кхелан уьш реза а хилла, дӀа ца гӀиттахь, ийман диллина бац хьуна уьш, боху. Кхечу аятехь боху: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». ХӀай ийман диллина нах, Далла муьтӀахь хила, Делан Элчанна муьтӀахь хила, боху. «وأولي الأمر منكم», шайн тӀехӀиттина болчу нахана. «فإن تنازعتم في شيء», нагахь санна шу цхьа юкъахь хилпало хилахь, «فردوه إلى الله», Дала хӀун боху хьовса цу хьокъехь, «والرسول», Элчано хӀун боху хьовса, صلى الله عليه وسلم. «إن كنتم تؤمنون بالله», нагахь санна шу Делах тешаш делахь, «واليوم الآخر», къематденах, «ذلك خير وأحسن تأويلا». «تركت فيكم», аьлла-кх шен Элчано, صلى الله عليه وسلم, шуна юкъахь ши хӀума дитина ша аьлла. «لن تضلوا بعدهما», и шина хӀумах шу тасалахь, шу тиллур доцуш. ХӀун ду? «كتاب الله», АллахӀ Делан Къуръан ду, «وسنتي», шен суннат ду аьлла. «ولن يتفرقا حتى يردا على الحوض». Къематде даллалц къаьстар долуш дац и шиъ, боху. «إنما أوتيت القرآن ومثله معه», аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Къуръан делла шега, ишттаниг делла шега аьлла. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى: «نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون», аьллачул тӀаьхьа Къуръан, суннат шиъ юкъадогӀуш ду цига. Оха доссадина а дина Къуръан, и оха лардийр ду бохуш хилча, и Къуръанна юкъадогӀуш ду и суннат. ХӀунда аьлча и Къуръан билгалдоккхуш верг, и Къуръан довзийтинарг вайн Делан Элча ма ву, صلى الله عليه وسلم. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله», боху кхечу аятехь. Шу нагахь санна АллахӀ Дела везаш ду шаьш бахахь, шена тӀаьхьа даза, Далла дезар ду шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «وما آتاكم الرسول فخذوه», боху кхечу аятехь. Делан Элчано шайга дӀакховдийнарг хьаэца, «وما نهاكم عنه فانتهوا». Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, шайга Ӏаддита аьлларг Ӏаддита боху. ХӀокху аятчо билгалдоккхург хӀун ду аьлча, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат и вайга къобал а дина, цуьнан тӀаьхьа даза бохуш верг, и къуръаниюнаш бу бохуш болчу нахе бохуш ду вай иза, иза Къуръан тӀехь ду иза, иза суннат тӀехь даза бохург. Иза Къуръан тӀехь ду суннато де бохург. Иза Къуръан тӀехь ду пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай тӀаьхьа даза бохуш деш долу амар. «وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس», боху кхечу аятехь. Хьуна аят, хьуна тӀе хӀара Къуръан доссийна ша, боху АллахӀ Дала субхьанаху, «لتبين للناس», нахана ахь билгалдаккха. ТӀаккха вайна пайхамар билгалдаьккхинарг вай хьаоьцуш ца хилча, тӀаккха вай муха ду Къуръано бохург деш? «فليحذر الذين يخالفون عن أمره», боху кхечу аятехь. Делан элчан амар хилпало, цунна мухалафат деш, цунна дуьхьало верг ларлойла иза, боху. «أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Я шайна цхьа фитан хила, я лазаме шайна Ӏазап хиларна. «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». Ма аьлла АллахӀ Дала пайхамарега, нийса некъа тӀе вуьгуш верг ву-кх хьо аьлла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и нийса некъа тӀе чӀагӀо еш, и нийса некъ вайна хьагайтинарг пайхамар ву бохуш хилча, и некъ вай муха ца бо къобал? ШубхӀа ю иза. Нах тило гӀертача, до уггар хьалха дуьйна, ХӀинд бохуш йолу пачхьалкхера хьаеана йолу цхьа тоба ю иза, церан бух а шиӀашкара хьаболуш бу. Уьш цӀа а ца хилла бусалба нахана пайденна, зенна а бай. АллахӀ Дала лардойла вай церан зуламах. «كل أمتي يدخلون الجنة», аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дерриге уммат ялсамане гӀур ду-кх, «إلا من أبى», цига ваха дуьхьал ваьлларг воцург аьлла. «يا رسول الله», боху тӀаккха асхьабаша, «يا رسول الله، ومن يأبى», мила ву тӀаккха ялсамане ца воьдуш, дуьхьал вер верг мила ву аьлча, «من أطاعني دخل الجنة», шена муьтӀахь хилларг ялсамане вахана шуна, «ومن عصاني فقد أبى», шена Ӏеса хилларг цо и дуьхьал ваьлларг ву шуна аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه». Вай ма-аллара, шена жайна Къуръан делла, и саннарг делла. И саннарг аьлча, ай суннат ду иза. Хьадисаш ду уьш. «ألا يوشك رجل شبعان», боху цо, вуза-вуьзна, гай юзина, хила тарло-кх цхьа стаг, боху цо, «على أريكته», шен маьнги тӀе дӀа а тевжина, йовххаш чохь шен кондиционер йолуш, шен телевизоре хьоьжуш, хила тарло-кх иза, боху цо. «عليكم بهذا القرآن», бохуш, хӀара Къуръанах кхачам бу шуна бохуш, «فما وجدتم فيه من حلال», иза Къуръан тӀехь хьанал ду аьлла шайна карийнарг, и хьанал делушне, «وما وجدتم فيه من حرام فحرموه», иза тӀехь хьарам дерг хьарам делушне. ТӀаккха пайхамар боху: «ألا وإني ما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله». Юха дуй бууш боху пайхамар: Делан Элчано хьарам динарг АллахӀ Дала хьарам дина санна ду шуна. Къуръане, и Къуръан, иза пайхамар суннате чӀогӀа хьашт ду, и суннат Къуръане хьашт долчул аьлла АвзаӀис. ХӀунда аьлча иза Къуръанций, суннатций йолуш йолу юкъаметтиг билгалъехуш, вай ерриге йийцича билгалдер ду вайна, делахь царах цхьаъ хьахор ю-кх вай. Царах цхьаъ хьахор ю вай, и царах цхьаъ хӀун ю? Муджмалан, ай, даста а ца дош, доцца аьлла долу хӀума Къуръан тӀехь, суннатехь бен билгалдаьккхина дац иза. И Къуръанах кхачам бу бохуш волу цхьамма алунаш, Къуръан тӀера цхьа меттиг ялийна вайна, Къуръан тӀехь пхи ламаз дан деза аьлла, я Къуръан тӀехь Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат дан деза аьлла, делкъа ламаз диъ ракаӀат дан деза аьлла, маьркӀажниг кхо ракаӀат дан деза аьлла, цхьа меттиг карийна Къуръан тӀехь. Карор ма яц иза, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бен билгалъяьккхина йоцу дела. Къуръан чохь «أقيموا الصلاة» аьлла-кх, ламаз де аьлла. Делахь Делан Элчано «صلوا كما رأيتموني أصلي» ма аьлла. Ша ламаз деш ган ма гарра, ламаз делушне аьлла. Юха муха до гайтина вайна иза? Муьлхачу хенахь до гайтина вайна иза? Хьан гайтина? Пайхамара гайтина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна и суннат къобал ца до, ша Къуръанах кхачам бу бохучо, и ламаз муха до волу иза? АллахӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, закат мел дала деза, хьанах дала деза билгалдаьккхина, делахь Къуръан чохь «وآتوا الزكاة» бен аьлла дац. «خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها» аьлла кхечу аятехь. Ахча хьаэций бехачаьргара кхечаьрга дӀало аьлла, закат ло аьлла амар дина вайга. Делахь мел, мичахь, хьанах билгалдаьккхинарг мила ву вайна? Делан Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мичахь ду и Къуръан тӀехь? Карор дац вайна иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьаж дехка аьлла вайга. Фард ду шуна и боху вайна. Делахь До Ӏарафат тӀехь мича хенахь латта деза вай, мича хенахь цигара дӀадаха деза вай, цуьнан доза мел ду, Муздалифехь хӀун дан деза вай, тӀулгаш мичахь хьаэца беза вай, Минахь вай дан дезарг хӀун ду, тӀулгаш кхуьйсучу хенахь вай хӀун ала деза, вайн билгалдаьккхинарг мила ву? Делан Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан тӀехь хьаьж дехка бен аьлла дац, делахь Делан Элчано: «خذوا عني مناسككم», шегара хӀара хьаьж дехкачу хенахь вай еш йолу хӀара Ӏамалш шегара хьаэца аьлла, билгалъяьккхинарг Делан Элча ву вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу кеппара иза Къуръаний, хьадисий йолуш йолу юкъаметтиг гуттар а чӀогӀа ю иза. Вайга къасталур йоцуш, цундела цхьаллиг вара цхьа далил дац, цхьаллиг вара цхьа кхетам я хьекъал дац Къуръанах кхачам бу бохуш волчу стеге. Нагахь санна и дог тешам болуш вай бохуш далахь, дин чуьра ара волуш ву иза, нагахь тилавелла, цхьамма Ӏеха а вина лелаш валахь, вай санначеран декхар ду царна иза билгал а даьккхина довзийта. АллахӀ Дала Ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай. Дала Ша дерриге Къуръане, суннате дерзадойла вай, ийманехь нисдойла вай. والحمد لله رب العالمين.